Lwm hnub peb vam meej peb yuav tuaj thaiv ntu ntawd rau tid ua fais fab loj na. Dej yuav puv tag tej no. Dej yuav puv yog sab xeev Luam Phaj Npaas lawm na. Lub roob tim no ces lub uas nyob tim tsev no es ntsia mus kawg nkaus puag tim ub na. Nej hais lub no puas yog lawv coj tsheb kaj kaus tuaj khawb no? Cov pawg av no na. Tsheb kaj kaus khawb xyuv tus ntswg no rau tid. Ua tus ntswg rau tid na. Tau tus lub pas rau pem. Lub no tsheb looj, lub no tus no yog naj npeb na. Tus no yog dej tsheb looj na, dej tsheb looj, tus yog naj npeb. Dej sib tshuam, thaum yawg loj lawv tauv pas nces ntawd, nej ntsia thiab puas txi, tauv pas nces, yog pas nces. Lwm hnub peb vam meej peb yuav tuaj thaiv ntu ntawd rau tid ua fais fab loj na. Dej yuav puv tag tej no. Dej yuav puv tag nrho tiaj no na, los rau qab tsuas tsuas pem no. Teb chaws Naj Npeb ces zoo no, tus tib tus tiag tiag zoo nkauj tshaj plaws li. Tom peb ua cas los peb ua tsis yooj yim zoo no tuaj. No yog lub pas ntses loj tshaj plaws na. Lub pas ntses no ces nram qab no ces muaj ntswg tib si na, pawg av liab liab nram no na. Qhov no mus rau nram tus ntswg no ces yog tus ntswg txog kom ze zog tus na. Nyob pem no ces deb zog pom tsis tseeb tab sis nws ho pom tag nrho rau puag tim ub los mus na. Teb chaws Naj Npeb no. Roob hav ces txawj zoo nkauj tshaj plaws no. Pas ntses los loj, chaw ua liaj los muaj ntau ntawm no. Tsis nej puas pom ib txoj kev tim no na, lub nciab qhov no rau tod, lub nciab qhov no los mus rau nkag kiag ntawm pas ntses hla lub pas ntses no los rau no. Txoj kev no yog ib txoj kev uas tsiaj na, txoj kev nyuj taw ntev na, tseem muaj du lug li qhov nej pom no na. Los txog ze zog na, rov qab tsom rau peb saib dua na. Tsis muaj sij hawm thiab, yog muaj sij hawm no ces yuav coj sawv daws mus saib lub puag pem no nyob kiag rau hauv uas nraum ntoo no no. Tab tsis muaj sij hawm thiab ces saib lub nram no xwb. Nej hais lub no puas yog lawv coj tsheb kaj kaus tuaj khawb no? Cov pawg av no na. Tsheb kaj kaus khawb xyuv tus ntswg no rau tid. Ua tus ntswg rau tid na. Tau tus lub pas rau pem. Lub no tsheb looj, lub no tus no yog Naj Npeb na. No pem ces liaj ces ntau tiag na, kwj ha no pem. Ua ntswg loj loj no nrad, siab siab no rau nrad. Cov av no puab raws kiag tus ntswg rau tid.